lugud ning tatang. Ibat nyang anak ku, ot e ku aintindian. Ing lugud mu tatang, bakit ya makanyan? Nga mu mal kung palak, king sablang pibandian, dapot e ke ramdam ing kekang sasabian. Pagkamalian kung mua ing lugud mu kaku, uling e ne wangis nitang kang ima ku, anya ing mitanam king isip bala ku, e dalise lugud ing mibie kanaku. Ing lugud mu kasi binayang aliwa, neng mangamanu ka balamu ing mimua. Anya ing maglambis sarya kung e gewa, uling ing aduan ku e ke mu rin akua. Atin ku man buring anyaran o nanu, tambing mung pakibat ali antimanu. Ngeni sira ku lub, bakit makananu? Minyugat la kasi ding kekang amanu. Ngening metua na ku, kakung abitasa, ing tetak mung lugud, anti keng abasa. Dening kakung mata, a kekang pemasa, pesala ra kaku ing tune mung nasa. Kanyan ku abalu ing sangkan nung bakit meging istriktu ka king kakung panakit. E uling marok at alang malasakit, nune ban ing bukas malino keng akit. E na bali keka ing linto kang maimut, e ku sana rugu lunto mainayamut. At merokan ku man ing bala mung kimut, panupaya mu ku ing belwan ku dimut. Salamat, tatang ku, king kekang patnube, nung e ka migmasyas e ku sa metibe, uli ning lugud mu at pamanantabe, meragul kung mayap at biasang makiabe. Igkas ke pu. Kekayung anak ku. Potang matua na ku't maina na katawan, pakisabi ku nak, sadsad yu ku't sopan. Nung datang man itang lipang ku gagawan, e yu ku pamulyon, panabit, panampan. At nung sakali man meging na kung maklak, e kayu pauran alang patnang katak. Sikan yu ing boses yu dapot e pagulyak, ban ining salu ku e na akwang maspak. Nung ing pagkeran ku pane neng mabaling, pipian ye sa rugu anti yu nang lambing. Uling burian ke man agwantan ni muning, e ke man ayawat miyat miyang tambing. Potang datang naman ing labug ku mata, intindian ye sana ining kekong matua. Patse lumakad ku tairan yu ku sana, ban king dalanan ku e ku mangatomba. At nung ing kimut ku tutu nang mebagal, mantabe kong bagya at e ko mamirapal. Uling maina na ku at suki ning pagal, ing pamanupaya dagdagan yeng dakal. Nung datang ing aldo, ala na kung silbi, ing kakulangan ku e yu sa pagsisti. Patawaran yu ku't intindian parati, E naman maglambat, mayari ngan ini. At nung sakali mang e yu na abata ing panugali ku ampo pa ing asta, bayu pa datang ta pakisabi ku na, e yu ku sa rugu pipapasa-pasa. Ngeni lawen yu ku at pakiramdaman, ding panabilin ku tandanan yu la ngan. Nung nanung depat yu kanaku't kenuman, iyang pupulan yu, karas yu king ketuan. Ikas ke pu. Kaniti pung kaorasan, bustan yu kung igale ke ing metung kareng poesia nang poeta laureado, Hernando Sabandal. At iti pu pemansaganan neng Ing Bie Delanan. Bulan ing asbuk ku ing kakung delanan, at tikman ku king bie masiring kalukan, a alus mitulak ban ku nong apusan, detang palad-palad king arap pisamban. Keng parugang ning bie keti king masala, keng lalam na e ke milako bitasa, dapot e ku sese lumbe at palyasa, nune ing kakung bie dinurut keng tula. E na buring sabian e ku menamdaman, king pamangandiri at lumbe pilubluban. Dapot ing kakung bie nung kaku yang suman, alus masaya ya meging kabilugan. Ukulan mu waring keng toyu at taba, milabas ku atyan asna katula. O nung atin ku pang sagin laton dansa, nanu pang aduan ku, ala na at ala. Deng ausan dang french fries keng McDo kanita, tikman ku la naman dapot e keng lasa. Nune mamulut ku kareng lulanan da, at yang bawan-bawan ban atakman ku la. Kai isipit ke keng kakung kudernu, ing lulanan french fries ban e mi minbau, at potang ing danup datang na kanaku, lage ke't sangapan pasibayu banglu. E ku maririne ku kuwentu ku ini, uling keng kakung bie tutu yang milyari, paningaya ku pa neng kukuwentu ngeni, uling ala naman matsura kaniti. At pasalamat ku bista man makanyan, ing kakung meging bie ketang milabasan, ala ke manalus dungutan na kanan, dapot e pe naku istung atin naman. Igkas ke pu. Ini pung igale kung poesia, nung pakikiramdaman ye balamu tungkul ya king sinta. Dapot nung pakiarian ye tungkul ya king aliwang tema. At iti pu pemansaganan keng E Map Luluguran. Kanitang minuna ra kang pakilala, kalyan-kalyan da ka, e ku bisa keka. Pablasang balu ke ing tune mung lupa, anya mangilag kung aluguran da ka. Makalto lantaran ing kekang kalokuan, ikang maging sangkan ning balang karokan, maging dalan ka pa ning pate't sagsagan, anya pin e ra ka agawang tangalan. Dapot pagtakan ku ring keka lalapit, at no king karakal e ku balu bakit, agyang tabi mu la magbalik lang pilit. Nanung atin keka a e ku akakit? Makanyan yang linub king kakung isipan, ing misan a aldo ume ra kang kaulan. Ban keta akit ku ing e ku aintindian, nung bakit ding dakal ikwa mu la kenan. At inyang tikman ku ing babie mung tula, meniglo ku naman anti ring aliwa. Binye mu ngan kaku ing imbut ding malda, pikualtan pibandian matas a upaya. King uli na niti meging kung alipan, malinis kung pusu ikwa keng dinatan. Kabud ku manusig king kekang sasabian, e ku amalayan ika nang sasamban. Tutu kung melilika katuki keka, e ku na akakit ing mali kanita. E ku na sikasu nanumang sabian da, ing mang sarili ku e ku ne kilala. Ngeni e ku balu ing sukat kung gawan, mayapang e ku na liban at sibukan. Pablasang e mayan nya kakung aminan, ining politika e mapluluguran. Igkas ke pu. Ini pung igale kung makuyad a poesia, mikatema ya pung pamisasanmetung. At iti pu pemansaganan keng panas. King metung nang suluk nitang matuang bale, ding malutung panas ikit kong maglakbe, mipapanyaup la't mipapanantabe, kabang pibuat-buat de ing grasyang pagkabie. King metung a linya pakatalatag la, alang kakawani metung man karela. Kabutil yang abias ing pekamisyun da, pipasa-pasa reng yatad king bale ra. Makanyan mu rin sa ing kekatang daptan, ding malutung panas ilang pakiapusan, ing metung a bage ban yang maging mayan, pisopan-sopan teng ibuat agnan-agnan. Misan metung tamu king obra't pamalak, ban ing pitangwanan e ya madakurak. Nung wanan ya ing paldak, wanan ta ipaldak, keta alisyan ta ing agiag ning dawak. Igkas ke pu. Ini pung igale kung makuyad a poesia, mikatema ya pung contentment king bie busal ning kakaluluan. At iti pu pemansaganan keng dulang kalulu. Ing e ku aintindian, ot lulunusan de ing dulang ming laun ampong tige-tige. Samantalang aku, bie ya at pagkabie, ing kakung akakit, potang dungutan ke. Tagan-tagang ulam, balamu pisimen, memangi ing nasi, melangi mipabren. Nanu kaya lasa ing pakayapag ken? Ngara king dulang mi neng ume reng lawen. Grasya ampong kalam ing kakung akakit, kening kabilian ming pilit magkapilit, ing nasing melumud king kapeng mapait, yang kekeng kakanan king balang pinandit. Malungkut mang lalon ing kekeng kabilian, dapot ing pamangan alang kasing nyaman. Kasulu ko kasi at abeng mamangan, ding kakung pamilyang tutung kaluguran. Igkas ke pu. Ini pung igale kung poesia, makapatungkul ya karing kabilian da ring kekatamung makatua. At iti pu bustan yung gamitan ke ing siwala da ring mesabing paksa. Iti pu pemansaganan keng Matua. Maputi na ku buak at mapula mata, ing malareng balat, oyni kulubut na. Dening kanakung tud, tugun-tugun na la. Balamu napun pa, nyang masikan ku pa. Kakung aganaka, ing bie kung milabas, napun akadua na, at nakung kagilas, at nakung kaporma, masanting ku biblas, dapot lon yu ngeni ing sabla kinupas. Kanyan ku aisip ing bie keti yatu, alang permanente, mapupus ngang ustu. Nanu ya mang bage atin ya ing tau, leguan o sikanan, mabating mung pihu. Dapot iting ketuan, e ke kalulungkut, pabandera ke pa kenu mang karungut, pablasang ing ketuan, simbul ne ning lugud, grasya yang tinggap kung e tambing mepupud. Meputi ku man buak at mepula mata, magbiba ku ngeni uling mabie ku pa. Balbal ku man boses, pero ing santing na, makagale ku pang malagkung poesia. Nya pasalamat ku king Dios Ibpatang nuan, mipnu ya king grasya ing bie nang peparam, ing bie anting matua, bie yang mipnung nyaman, simbul ne ning lugud, grasya ampong kalam. Igkas ke pu. Kaniti pung kaurasan, bustan yung igale ke ing poesiyang pemansaganan kung Nukarin Lang Kayanakan. Dakal na la ding pengaring pipiling at sira tula. Uling dakal na la pin man ding anak a mesalaula. Kayanakang isipan dang king dalumdum mamie sala. Ila pa mismung ginulut king misyung mipanibala. Ining indung balen tamu, manenaya yang piblasan. Dapot ding anak nang sese, e re maibud mang ablasan. Ninu pa mo ing magdulap king meliling kapanayan, nung mabie lang anting mete retang suli nang panayan. Nukarin lang kayanakan a aligan na ning bangsa, at simbulu ning pag-asang buri nang pagmayabangsa. Uling maluat nong matudtud, e ra man mo abitasa, na ing balen dang karinan mekalingwa neng bitasa. Nukarin lang kayanakan, ausan ku la ban talakad ing daya ning kabayan yan, kareng uyat sa maglakad. Ibuat de sang agnan-agnan itang responsibilidad, at kaulan deng alang takut sumangid ning murang edad. Nukarin lang kayanakan, damdam la sa kening aus, ban ing bangsang manigapu, mipasno ne ping malaus. Tikdo la sana't manusig king siwala kung manustus, nung atin pang ditmang lunus, mulingid la sa kening utus. Durut-durut king ukul ku nung kapilan ku manakit, metung mu mang kayanakan a biasang magmalasakit. Ining plumang panyulat ku, bayu ya man sa misabit, ding ausan nang kayanakan, akua no sanang ayabit. Igkas ke pu. Kaniti pung kaorasan, bustan yung igale ke ing metung a matuang poesiyang sinulat nang Apung Dadong Macapagal, ing kekatamung pangsyam a presidente ning Pilipinas. At iti pu pemansagana neng Gareta. Tinuki ka kaku, sinuba king gutad. Metung yang gareta, kekata minatad. Ke sayan tang are, ke na ra libutad. At itang garalgal, e na ta mapatad. Kabang lalakad ya ing mainge gareta, magkanta na ka man, kaku mu babanda. Begayan kung gale antimong poeta, at ding batuin babo pakiramdaman da. Inyang tuknang kata, bulan a malikut, bigla yang king biga lihim sinalikut. Belikdan na kata ning taung pakulyut, mipakarine yang melikid sapulyut. Igkas ke pu. Kaniti pung kaorasan, bustan yu kung igale ke ing metung na pang poesiyang Apung Dadong Macapagal. At iti pu pemansagana neng Gripu. Aku sasaklu ku, mamipi ka pala. King metung a gripu inyang mikit kata. Kabang sasalud ko ding lata kung dala, ing pangatimpu mu e ku patdan mata. Makaluge ka buak antimong panaru, king basa mung lupa, ke lagu mung lalu. Metung ya mung ulas ing takap mung baru, ibat lalamtak de angga babo salu. Inyang malikid ku, kanakung amatan, ing kadua kung lata, kinat mu nya naman. Nung e ku marine ing kakung depatan, tigtug kung inugse ing karelang laman. Igkas ke pu. Kaniti pung kaorasan, bustan yu kung igale ke ing poesia nang Poeta Laureado Hernando Sabandal. At iti pu pemansagana neng Back Beauty. Menakit kung metung babaing malagu, ing matuling nang buak makaba yang tutu. Malyaring panali ampong gawan silu, ban keng kekang salu dakpan na ka pusu. Uling nung akit me, sobra na ka selan, nung misdingan mu pa ing tagle nang leguan, makagulut ya pa, Diosan e larawan, mekad nung marap ya, lakwas kang mangasdan. Dapot ining kalma, tutung mapamiru, inyang minarap ya, kinabag ku salu. E me kapangilag at e ku miruku, ngakung bulung-bulung, gumulut na ka mu. Igkas ke pu. Kaniti pung kaorasan, bustan yung igale ke ing poesiyang sinulat nang Poeta Laureado Francisco Frank Ginto. At iti pu pemansaganan neng Ing Sinobra Lasing. Sinobra ne lasing, iki kung lasenggu, inya peyatad deng makamotorsiklu. At bayu la miras keng bungad ning baryu, pepatuknang ne yan lele sementeryu. Kakuldas na niti, ing agad kitang na, nukarin ya esting ing bale ku, ngana. Ngana ning minatad, e ke balu ko ya, tiburan na ku mung Orlandong poeta. Busal ning kabengyan, dili nang luluyun ning manintun bale nung nu ya maratun. Dapot inyang ikit ding letrang maragul at ngana rest in peace, kikung markang inum. Tiniman ya't meili ining makainum, salamat keng Ginu, ngana pang tinuglung. Awa ini mu pala, pagal kung manintun, tsaka ne migkera babo na ning pantyun. Igkas ke pu. Kaniti pung kaorasan, bustan yung igale ke ing poesiyang sinulat nang Poeta Laureado Hernando Sabandal. At iti pu pemansaganan neng Ing Sadyang Lamesa. Dakal la ring tau keti king sikluban, apangan dirian da ing e ra intindian, anti ing lamesang kekeng durungutan, a e ku pa ikit sinalaman misan. Manyaman ke nasi ing klasi primera, karni pagmayumu iti e sasala, porselana pinggan de kubiertus ke pa, atin pang magsilbi keng kekeng lamesa. Grasyang durungutan tula na ning dila, panininapan dang takman ding aliwa, kabang aku naman ing lub ku ing nasa, ing sadya ming dulang iyang mibaliksa. Paka-cellphone ke ngan ne ngeni mangana, e anti kanitang ing kung mabie ya, bayu daklut kanan keng babo lamesa, duruku ke pamu ban talanga banua. Igkas ke pu. Kaniti pung kaorasan bustan yung igale ke ing poesiyang sinulat nang Don Monico R. Mercado. At iti pu pemansaganan neng Mate Ya ing Tau. Ing bie na ning tau keti king masala, king laut ning malat mengari mung bula. King sapuk ning alun agad nang matatda, ban king panlalawe muli ya king ala. Anya king tau man nanumang upaya, leguan o pibandian, maliksing mawala. Mate ya ing tau, alang kapilisyan. Katigtig ning oras a e na panayan, leguan o upaya banding pekasimpan. Kapupus ning bie na, malakwan la naman. Ing kekang katasan at kapagpalaluan, lalam na ning aun, tuking mitambunan. Nanan mung katasan, mate ya ing tau. Nanan mung upaya, lakwan mia ing yatu. At nung biasa ka man e pagmaragul mu, pablasang ing sabla, pawang atin sepu. E ka sa masangil kenumang kalulu, ganakan mu sanang mate ya ing tau. Ing lalung kababan yang kekang asalan, ugaling matampa yang sukat mung daptan. Detang mebalatung e mo pipintasan, at detang mebigu e mo sa palkaran. Pibalakan mu sa ing kekang kabilian, gabun kang mistulang ibat king kababan. Mamamamintas ka, e ka naman ganap. Nung kanan ka sana kulang ka pa sangkap, taling-taling na ka at magmatas-matas, bagkus king kababan karin ka menibat. Atin ka mang kwalta o banding sisikap, balamu bunduk kang sari na king katas. Ing sabla mapupus, mate ya ing tau. Ninumang lelangan, lakwan ya ing yatu. King tauli nang siguk, inawa mabugtu, ban king alikabuk, muling pasibayu. Kanita mu akit, mababa kang tau, ing patag a gabun, iya mung kaulian mu. Igkas ke pu. Kaniti pung kaorasan, bustan yung igale ke ing poesiyang sinulat nang Poeta Laureado Rodel E. Gozum. At iti pu pemansaganan neng Ibayu Ke Piblas. Nung aku lait ku ing oras a memun, kaku yang ibayu ali no ing napun. Ausan kung magbalik ing meko panaun, ban ing milabas na kakung apanayun. Ing pamagkulang ku, pilitan kung katmuan. Gawan kung ganaka ing kakung kaimutan. Karing kapara ku ing meging kamalian. King dalise lugud kanakung ulipan. Ing ketasang labis kaku nang idayu, mangari kung kuayan mabiasa kung duku. E ku na pagmaimut ing dimut kung balu, ding bisang mabiasa kakulang ituru. Karing managumpe sukat kung matula, anya iyugse ku ing pamangandirya, ing pamangalalu ilele ku na pa, ing kakung ilage ing pamagtiwala. Paulagan ku na ing malating bage a magdalang tulang alang akalibe. Pakamalan ku la ring akayantabe king atin at ala, king lungkut at lumbe. Ding kakung balugbug iparam ku na la karetang manintun a yakarame ra. Ing pupusanan dang maybug e adala, nung makiramdam ku, apakayan ku pa. Magsalamin na ku, e na ku manumis. Kilub ning bakud ku karin ku maglinis. Ing bala kung takbang tuklu ku king gulis, ban alang madalpak karing kakung bitis. Nung abalik ku mu ing aldo milabas, kaku yang igayak ing lakwan kung gasgas. Gawan keng malagu, ibayu ke piblas, ban yang dalanan da ring daratang bukas. Igkas ke pu. Kaniti pung kaorasan, bustan yung igale ke ing poesiyang pemansaganan kung Ing Pamamoesia. Ing pamamoesia, nanung ulaga na king bie ning poeta? Mitanam yang letra king pusu ning tau, nanung meging bunga? Ding kayang bersada a mamie inawa king maltang kultura, ngeni nukarin la mesaul lalagu king pangatuklip da? Ing pamamoesia king kasalukuyan nanu pang kwenta na? Wari't gilutan da ing dangal ning arti uling alang pera. Ding malagung pluma king pangasikap da, melangi no tinta. King kabang kanita ilang mamie kule king literatura. Ing pamamoesia atin ya pa kayang bukas a manaya? Nung kareng poeta ding mamaping diwa pitdaran o baya, ing gintung korona a simbul ning dangal ampo pang pag-asa, ngeni nukarin ya melagas ne bulung king datu kanana? Ing pamamoesia ngara mung sasabi atin neng lapida. Ding lua ku king mata tambing lang kinuldas wari't tututul la. King kanakung pluma karin la tinaglus de yuput de tinta. King uli na nita, miren yang inawa ing pamamoesia. Igkas ke pu. Kaniti pung kaorasan, bustan yung igale ke ing poesiyang sinulat nang Apung Dadong Macapagal. At iti pu pemansaganan neng Sapa. Dakal lang mandilu king metung a sapa. lalaki't babai anting inambula. Ing malino danum a sadyang payapa, ngeni belisan na ning magalo tula. King mainge ligaya mengari tang sugu, tin mipanamalid atin nang manggugu, atin mipanyabug ating milululu, makanyan kasaya kekeng pamandilu. Lele na ning pampang magaral kang kawe, ikit da kang limbug sinungab malale, sinungab ku naman mekad e mu male, batin yang lunto ka e mu ku alawe. Igkas ke pu. Kaniti pung kaorasan bustan yung igale ke ing poesiyang sinulat ning kaduang ari ning Parnaso, Poeta Laureado Jose M. Gallardo. At iti pu pemansaganan neng Ing Pamana. Mikaksing ing akbung king pamibarilan ding mingatbang tapuk a mipapatayan. Libutad na nitang berding kaparangan, nanung nu mitabnu ing aduang sikanan. Ing sikan ding taung maung katimawan laban karing dayung bisang manalipan. Itang kaparangan melasak mo wari king ugung na nitang akbung a mangatni. Ding balas antilang susulapo api a mamyus bubungil manintun a sawi. At babo na nita ya ing mamayani itang gulisak da ding kawal ning lahi. Kapupus ning bengi, kamate ning pisak, ala na ing akbung, ala nang gulisak. Libutad marangle ding mengapahamak, ila nang mitagan a disa ning abak. Bangkel at sugatan a minalduk salpak at dadasayan da ing dayang dinanak. King metung a suluk atin tamung akit, matua yang sugatan a magkakasakit. Mangapangisngis ya at mangapakibit, anti ya mo waring managuantang sakit. Ding adua nang mata talu makapikit, kiketa nong labi saka mamalipit. Pilan mung penandit, milagat nong mata, mibangun ya't saka tinalang a banua. Balen ko, ngana ning piping gulisak na, kanyaman ing mate king kasuyuan keka, e baling maging bangke kung marimla, mitimawa ya sa ing kekang bandera. At keka babaing kabislak katawan, kambe ring anak tang pakamal-kamalan. Ikong kekuyug ku at kakaluguran, keramet kesulu king tula't kaskupan. Ing kamatayan ku e yu panamdaman, bista man mate kung e tamu mikit man. E yu kalulungkut, e yu kalulugma, ing kamatayan ku nung masakit man sa, pulisan yong mata, palangyan yu ing lua, saka ko tumiman king masolung tula, Uling ining kakung sasagese daya, kayabe midampul king maltang bandila. King kamatayan ku ala ku man lakwan a ipamana kung salapit pibandian. Ala nune mu pin ing kakung kalukan at ing bayad na ning kakung kamatayan. O yan tanggapan ye layun pakamalan kabutil yang gintu, gintung katimawan. O yan king aslagan lipat na ning biga, at ina mamu naging simbul nang yata. O yan saganan yeng palakpak at tula ba neng patindagan ing maltang bandila. Kaybat nung atin ne ganakan yu kesa ikeng kapatad yung king dulum miragsa. Tiniman ya keta, timan a makule, ing bayaning matua saka ne miyungle. Ing gagaring ayup, ing buang ning marangle, melungkut antimong metung a punebre. Uling itang matuang ikit tang mipase pilan mung pinandit, marimla neng bangke. Igkas ke pu. Kaniti pung kaorasan, bustan yung igale ke ing poesiyang sinulat na ning mumunang ari ning Parnaso, Poeta Laureado International, Amado M. Yuson. At iti pu pemansaganan neng Dinan Mu Ku. Dinan mu kung rosa, lanta ya't marunut. Dinan mu kung gale, gale mapupupus. Dinan mu kung sala, kislap mu at lumbug. At dinan mu kung bie, inawa mapatlud. Nanu mang ibie mu e ku na tanggapan, pablasang balu kung abu mu kaulian. Bustan mung ing sabla mate nang makanyan, dapot e kanining kanakung kandungan. O e ku bisang mie babo na ning bula, mamin man ing lua ku pilit ya ring matda. E ke buring akit e den a masigla, a maging kutkutan kaybat na ning tula. Dinan mu ku ketang e ku atangalan, at e atatagkil ing keyang katawan. Bukud ing pusu kung keya manamdaman, at ya mung manakit kaladuang ingatan. Nanu ing buri kung pagkalub mung lubus? E rosang lalanta, e gale mapupus, e salang mabating at e bie mapupud. Dinan mu kung sinta, dinan mu kung lugud. Igkas ke pu. Kaniti pung kaorasan, bustan yung igale ke ing poesiyang sinulat na ning katlung ari ning Parnaso, Poeta Laureado Vedasto D. Ocampo. At iti pu pemansaganan neng Kausukan. Ing pamanlibak king tau ketang e na daramdaman, maustang lalasunan me king e na gunam-gunaman. At king pira yang upaya ning sasaksing kalaraman, asira me pangatau king sakirap ing ninuman. uling ala yang keliwan ing dila nang salapungan. Kanyang dila na ning aping manduluk maglapastangan. Ing dila ning ninu ya man yang bibigkas king amanu. Ding amanu ilang bunga ning pamisip na ning tau. Inya ing dila bustan meng gawang kapurian king Ginu. Dagdagan mo ring amanung mayap king libru ning bie mu. Uling karing tauling aldo maukum ka king usgadu. King binigkas mung amanu masuri kang pihung-pihu. Ing dila karampatan yang munye ligaya o tula. Dapot e dapat manyira, manlabit ampon mandusta. Sukat yang mamitalakad king kapurian da ring malda. E dapat gawang sandatang maglasak manalipusta. E bage gamitan anting susi ning pamangandirya. Bagkus kekang ipagdiwang ing tagumpe ning aliwa. E masulit nung tulduan me ing taung mibintanganan, at gamitan me ing dila ban saksi kang kalaraman. Dapot pakatandanan mu ninuman ing kekang tilduan. Ding kekang atlung taliri tutulduan da ka mu naman. Nanu pa ta ing tilduan mu nung metung ya kasalanan? Ika atlu, atlung ukdu kang mas marok king mitulduan. Igkas ke pu. Kaniti pung kaorasan, bustan yung igale ke ing poesiyang sinulat na ning kasalukuyan a ari ning Parnaso, Poeta Laureado International, Renato B. Alzadon. Ini pung mesabing poesiya, maglakwan yang masampat a aral para karing talabasa. Antimurin ing paganaka a nung nanu ing tenam mu, iyang pupulan mu. At iti pung poesiya pemansaganan neng Ing Pinggan a Bikan. Pablasang matua ne, matua neng magulyan. Pengaring lalaking ala nang kasilbian. Keta ne mu rugung suluk ning tuknangan. Agyang mamangan la, e re yagkat mangan. King pinggan a bikan ing tagan-tagan da, karin da tipunan yang pakan da kaya. King mewalang asu yang penalili da, makanyan la tratu ding kayang pamilya. Anak nang lalaki e ne man sikasu, kabang ing manuyang yang mapanabusu, indat pamulyo ne uling e miluksu, magbaluktut ne mung balamu yang asu. At inyang ing matua king yatu mamune, dening miasawa migsaya lang tune, kanyan de paintunan nung nu re takine, ing pinggan a bikan bansang yugse ra ne. Anak dang lalaki pekasinup na ya, sasadya ne pala para kang tatang na, at inyang ing tatang pakidwang ne kaya, e ne buring ibie, tututul ya't ngana. Ing pinggan a bikan sininup ke pu yan, Uling ala na kung akit anti kanyan, tatang potang ikang matua nang magulyan, kalupa nang ingkung maging pinggan meyan. Misdan ya ing tatang nung nanung milyari, king ibpang ibatan ya palang kalili, nung nanung depat na king kayang pengari, ya palang daptan na ning bugtung nang suli. Ngeni pin atin yang kapigaganakan, nung ya na ing matuang suluk magluklukan, o nanu ta kaya ing keyarapakan, potang idungut de ing pinggan a bikan. Igkas ke pu. Kaniti pung kaorasan, bustan yung igale ke ing poesiyang sinulat nang Poeta Laureado Marvel Garcia. At iti pu pemansaganan neng Panigapu kang Kupidu. Pakisabing mayap keka, o Kupidu, ipangilag me ing panamu kanaku. Pota kalabyus yang bigla ing uyung mu, at tumud ya kening sidwa ning pusu ku. E ka bisu-bisu kanyang pamamana, uling magkang pota ketang e mu sarya, ing kanakung pusu ing kekang apana, karing aduang ilug gulpi kung mamangka. Bista man balu kung ing kekang pagnasan, palabungan me ing tune kapalsintan. Dapot ating oras malilyari misan, apapana mo ring e dapat mituran. Liling kapalsintan kaku ilaut me, nung keka yang yandu pota sagmitan ke, e me darampulan king malugmang kule, ing dalise lugud a kaku mu binye. Tatakut ku magkang gulpi kung kalabkab, king sintang aluk mung ume milalablab. Lakwan mu ku pa mu ban e ne mabiyag, ing kakung pusu king inadya mung bitag. Ding malugmang pusu a mebigu napun, ilang pantunan mu't ukulan panaun. Karela mo bugnus ding bakal mung uyung, ing sintang busilak karen me idaun. O kaya karetang mangablad a pusu, a mengalumpis na king dimlang milalu. Tamban mu nong tamban king ban mikaluku, ring dimut a dapug king karelang salu. Nung malyari sana ing panigapu ku, ding kekang sibatan tasakan paslu mu, retang alang lunus mikipusung batu, king bandong luguran ding pararang tau. Igkas ke pu. Kaniti pung kaorasan, bustan yung igale ke ing poesiyang sinulat nang Apung Gusting. At iti pu pemansaganan neng Indu. Kenu ya tiririn ing makapayapa, at king kekang siguk ninung magpakalma. Kenu ka sinusu king salu migkera, Anyang bingut ka pa, ninung migtumayla. Kenu mu amana ing ugali't siglap a minulma keka ban magi kang ganap. Ning mituru kekang mangadi't mangarap at mikatakut king Ginu tamung mayap. Ninung guyabnan mu at meging sulugi karing balang takbang ban e ka malili. Ninu ing miyanad keng dila mu't sabi, e wari i mamung alang kayalili. Patse makaramdam kang lungkut at lumbe, neng malilipang kang antimong meibe, ninung aisip mung sana at tsulele, e wari inang mung pane mamantabe. King oras ning kekang labis kasakitan, ninu ing mumunang tatagon mu't ausan, keng penandit ya mung kirut ing kalamnan, lingap nang i mamu ing kekang pantunan. Potang e asabi kang dadi ing buri, mami ka kunu ka king sela na't pali, ninu ing talete at kekang kakampi, nune i mami mung e biasang payali. Neng kareng pago mu ing pusan e agyu, at ketang bayat na masaspak kasalu, kenu la takde ring kasaup mung tutu, nune retang takde na ning mal mung indu. Ing i mamung alang ninumang kalibe, ing inang mung keka malugud mantabe, ing mami mung kekang gagawan talete, indu lang sakdal mal a Ginu yang minye. Igkas ke pu. Kaniti pung kaorasan, bustan yung igale ke ing poesiyang sinulat nang Poeta Laureado Chris A. Gonzales. At iti pu pemansaganan neng Tatang. Inyang abalu nang migluid kang binina king sepupunan na ning mal nang asawa. Miglapo ing tula king pusu nang mawa king malambat na nang pamanaya keka. Nung inya king aldo ning kekang beitan, bindu na kang anting anghel ning katasan. Ika ing maluat na nang ligayang panayan a meging masalang sulu ning balayan. Atyu kang parati karing kayang takde, e na ka bibilit papatdan alawe. Nung nanu lang dalit ding keyang gagale, uli ning ligaya ning mikatmua nang bie. King kekang pandagul mabsi ka king usuk, uling sidya na ka king pamakipamuk. Ban keta karetang paratang a subuk, matibe kang marap at e ka milugmuk. Makanyan ya anggang inyang dagul na ka, e ya kinawang king pamamatnube na. Anggaman kanitang mika pamilya ka, atyu ya pa murin mamantabe keka. Anggiyang malaut ya ing kekang tuknangan, e na sasalanan pagsarian ka't ayan. Mangaina la man ding bitis na king ketuan, babasle ning dalan ba na kang kumustan. Ngeni o penganak, keka ing kukutang, kang tatang mu kaya ali ka migkulang, ing kayang pawas na at dayang inampang, inablasan mu iting lugud ampong galang. Nung mengalingwan ka king dalan melili, mekade mu talus ing dimut mung aili. Ing lambis mung dapat ala sangkayanti, ya mung panayan ning metung a pengari. Igkas ke pu. Kaniti pung kaorasan, bustan yung igale ke ing poesiyang sinulat nang Poeta Laureado Orly Dizon. At iti pu pemansaganan neng Ketang Bale Biru-biru. E ku lubus apiwari kening isip babalik ngan. Itang bage a kening bie inyang musmus pang kabilyan. Mikakasiping kung bale, maralas keng mamyalungan. Karetang tanaman sagin karin kami salikutan. Maralas aku ing taya at iya ing panintunan. Misna kami king katula potang arakap ke't kaulan. E mu kabud salikutan karin sagin ke keng buri, pati na kuran-kurangan mialiwa na't sari-sari. Bulung mialiwang tanaman lulutu ming tuki-tuki. Lipat na ning kalibudtan, kagtuan aldo misnang pali. Inya mabasa keng pawas at akakua pang lalangi. Bunga ning bie kayanakan, pane matula ing bili. Bitasang e ku kelingwan ketang bale biru-biru. Pane-pane ming gagawan pekiapusan tang bie tutu. Ay akakit king pamilya maging karetang kabaru. Iyang ima akung tata king pamilya anting paindu. Inya potang bengi na mu mentra ne iting turang ku, mikakunu yang magkera ing sangkan na e ku balu. Makanyan walang dudurut, e mi malit umeng oras. Ulitan mi ting gagawan pane-pane at maralas. Ala kaming pakialaman karing tau nanung agkas. King mura ming kaisipan karing kimut mi papalkas. Alang kambil itang tula, lubus iti ampong wagas. Inya makule ming oras king ukul mi e kinupas. Agyang ninu kekatamu ining istorya kung kudta, miwawangis tamu mekad ditak la mu pamialiwa. Kanya-kanya tang diskarte nung makananung den diwa. Retang sablang mengarapat o makananung megawa. Inya kanakung kabaru king panyulat ban sagiwa, itang paslit yung kakialung pugayan ye bayang saya. Igkas ke pu. Kaniti pung kaorasan, bustan yung igale ke ing poesiyang sinulat nang Poetisa Laureada Adora G. Ferrer. At iti pu pemansaganan neng Ing Ayup. Ing metung a ayup kekong pagumasdan, karas ning sisilim kaya neng ukyatan, ing sanga ning dutung a kayang tudturan, king bayang painawa kilub ning kabengyan. Karas na ning abak magmunag-munag pa, mako neng sulapo king gubat gumala, king kayang pagkabie manintun malagwa, kabang makaslag ya ing aldo masala. Ing dapat ning ayup nung kekayung surian, kekong kayanakan tin yang kabaldugan, ing aldo makaslag ing buri nang sabian, ya ing bie yu ngeni bilang kayanakan. Bilang kayanakan samantalanan ya, makaslag a aldo king matas a banua, samsaman malagwa ing dulut nang grasya, nung miras ing bengi ba kong makasadya. Nanung pamagsadya ing dapat yung gawan? Pamagaral mayap, tuklas king kabiasnan. Ing aldo ning bukas kanita datang man, king aldo milabas ala kang liliwan. Kekong pakalawan ing obra ning ayup, ume ya pang maspak ing aldo dudurup, maintun neng pagkabie balang e dumanup, detang malutub nang king sale kalukup. Inya kayanakan kabang ating oras, king kapibabatan karin ka tumalas, ing mapibabat a akwa na ing miras, king kapagnasan nang miyukyat king matas. Potang metua na ka, ya pin ing sisilim, nung migpabusta ka bie yang makulimlim, inya magsikap ka ing kanakung bilin, ing bie mu king bukas ban maging maningning. Igkas ke pu. Kaniti pung kaorasan bustan yung igale ke ing poesiyang kepampanganan nang Poeta Laureado Bishop Elorde Sambat. Ibat ya keng poesiyang Crossing the Bar by Alfred Lord Tennyson. At iti pu pemansaganan neng Sumangid ning Aun. Sinlag a batuin kayalbug ning aldo, dimdam ku ing aus menibatan babo, ala sanang lumbe, alang alingongo, potang maglakbe ku keting yatu mako. Dapot ing lingasngas idlip waring lunto, a king katahimikan biglang menibabo, ibat king malalam atyu migpatilo, paikeng payuli king lugal ning babo. Dulum a dinatang antimong kampana, matining mebakting miras king taldawa, ala sanang lungkut, punebring mikanta, potang milibing ku mapatad inawa. Uling nanu man sang miras king panaun, penibatan lugal a dilubyung bubyung, akit ke sa lupa ing kaku menampun, potang midalakit sumangid ning aun. Igkas ke pu. Kaniti pung kaorasan, bustan yung igale ke ing poesiyang sinulat nang Poeta Laureado Alvin P. Ignacio. At iti pu pemansaganan neng Ing Tauling Pasada. Metung ku mung rider, alaman ning dalan. Pane lalagari, mapalit mumuran. Uling iti kabud yang kapanintunan, ban kauli bale ing atin keng kanan. Anting mamasada, abak manobengi. Kakung pasaheros, yatad ku lang pilmi. Uling kargu ku la keng kanakung biahi, inya maingat ku keng kakung sarili. Kakung panakitan ditak la mung barya, apagdamutan da ding kakung pamilya. Ban atin keng iyapag babo ning lamesa, a kakung diskartyan nung nu la mikasya. Dapot dening baryang kakung penakitan, ing alang marine buri no pang kuanan. Kabang kayangkas ke tagyang ku bisbusan, e mu pilan beses tinarak keng laman. Obat atin taung dai nang Satanas, pupupul keng tenam ning e naman pawas, ing pipagalan kung patingapun kabukas, misan na la kinua ning maudas-udas. Atyu na ku ngeni keng tauli kung biahi, at karin-karinan ume na kung muli. Anak kung masakit, aya na mung dili. Sopan ye pu sanang mipayapa bili. Igkas ke pu. Kaniti pung kaorasan, bustan yung igale ke ing poesiyang sinulat nang Poeta Laureado Sergio Calayag. At iti pu pemansaganan neng Ing Malukang Pagkarinan. E ku balu nang gagawan nung iya ing mamigunam. Malalam ya ing isipan kening keyang keluklukan. Aisip no reng pengari ilang tutung pakamalan. Panandaman itang lumbe, sasabe pa ing kundiman. Ing karinan meging pugad, iyang pugad nitang lugud. Atiru da ring pengari, iya ini ing memuklud. Tutung ini panandaman, anting sibul a mamagus, alang tuknang ing agus na, yumung lugud ing pagkalub. Keng masayang pagkarinan kabuklat ning kayabakan, Salubung ne itang ima, isadya na ing amusal. Kabang ila reng mamangan, ing biruanan yang damdaman. Gagalapak ketang tula, yumung lugud ing papabal. Dapot metung yang katutuan, iyang datang kening tau. Anting aldo iyang saslag, king albugan ya manabu. Ining bie nang pakamalan, mabating ya keti yatu. Itang lumbe yang lulukub, e alisyan agyang ninu. Dapot ini malyari man, atin lugud a mitanam. Yumung lugud a mayumu, mayumu pa keng panilan. Itang bakas a melakwan, anting metung kayamanan. Iyan ini pakamalan, kabang bie da yang dadalan. Tune mayakit keng pamilya, anting metung a eskwela. Mituturu itang mayap, kening bie na iyang dala. Nung nanu man ing mituru, tutung ini e mabura. Panaun man ing dumalan, keti nang bie karga-karga. Igkas ke pu. Kaniti pung kaorasan, bustan yung igale ke ing poesiyang mangulait karing sablang ginulut king amanung sisuan. Antimurin bang mamie kapanayan karetang magmasabal kaniti. At iti pu pemansaganan keng O Amanung Sisuan. O amanung sisuan, e ka sa tatakut. Nung merakal la man ding keka ginulut, yaku atyu ku pa, atyu ku't kikimut. E ra ka pabusten king aun mikutkut. Lon me ing pluma ku, papaglakaran ke. Ban ding poeta mu abatyawanan de. Kanita ila man mibalik la't ume, kening Parnasu mung detunan ning lumbe. O amanung sisuan, e na ka gagaga, nung pepairaig de ing mal mung salita. Meken isipin ku, tikdo kang malagwa, ban keta akit mung atin pang mamingwa. Lon mo ding suli mu, panayan mong lunsut, ilang mutput ya mut kareng liling dikut. Orian lawen mu la, lulto no't sisibut, darala ding sala, e na ka malungkut. O amanung sisuan, ume ka't lumawe, kening alagad mung keka mamantabe. Susumpa ku keka kabang atin kung bie, ampanganan da kang mialiwang gale. Deting amanu ku't poesyang kinudta, keyang kekang salu mamie la sang tula. Kabang yagkas ku la, panandaman mu sa, ing mal ka kanaku migit kareng sabla. Igkas ke pu. Mauran a abak pu kekong sabla, kaniti pung kaorasan bustan yung igale ke ing poesiyang pemansaganan kung Indung Amanu. Anyang ing indung amanu magpaldas ya at manangis, king bayat na ning salu na maglua yang at mukabilis. Pakasakmalang palad na at ding ipan mititigis, uling peinggulutan de ring anak nang alang lambis. Ding anak nang dapat sanang king mata na manamulis, ila pa ring meging sangkan nitang lua nang memalispis. Uli ning lua nang tinulu a king gabun pin pinatak, iya mu ring meging dalan ban datang ing bayung abak. Tila mo waring medilig detang mete na nang anak, linsut la ring bayung suli, merakalang ditak-ditak. Anya ing indung amanu magsaya yang sasagakgak, meulu yang pasibayu ing salu nang mengagapak. Ing panyibut da ring suli, ing manalili king lumbe, ibalik de ing Parnaso king malagintu nang kule. Gamit de ning talentu ra at gelingan dang gumale, magningning yang pasibayu ining amanung dalise. King masanting dang lindayug dening amanung miyapse, ing maladyosan nang leguan anting sadya magbalik ne. Ikas ke pu. Kaniti pung kaorasan, bustan yung igale ke ing poesiyang sinulat nang Apung Dadong Macapagal. At iti pu pemansaganan neng Abu. Ngening mesugat ka ing dayang papatak, aku nang pakatya ning sese masampat, dapot langi man sa ding biuk nang itatak, tanda nang melakwan ning dusang meyampat. Nung masilab ya sa ing kubu kung yatu, tampusan ning api ing sablang kanaku, ating mitalandang tagan alipatu, sagwa nang metagtag ning mipdang dampaku. Mabanglung sampaga, langi ya at mamin, pati ding lihim nang magluang panalangin, dapot kaybat na ngang melaso meyamin, lakwan nang banglu na payu mu king angin. O nung ding mete na minta king balayan, nukarin ding batuin ilang dadasayan, king burak dang aun tin pang krus akwayan, keta e la mete busal kamatayan. Inya ing mangsintang binural ning palad, atin pang likwan nang pangisnawang saldak, tiga nang manaku king dustang timalad, kaladwang melili ning banwang misaldak. Ali e malyaring mirin kawakasan, yapan na ning isip ing labuad tang pintan, Nung e bisang mamun itang milabasan, makananung mate iting kapalsintan. Igkas ke pu. Kaniti pung kaorasan, bustan yung igale ke ing poesiyang sinulat na ning poetang makitalipampan, ing Matuang Ondong. At iti pung poesiya pemansaganan neng Nung Lakuan Mu Ku. Nung luslus ka king marayu, ketang marayung marayu, bakalan me ining pusu a keka kabud susuyu. Isalikut meng masamas itang e sa mananabu, itang keka e midayu, agyang karin king marayu. Nung sakaling pailili ka at kabud na ka mawala, ibasibas me king biga ining pusu kung maluka. O kaybat nang mibasibas, damusakan me pang bigla, bang mibubu na ing daya at kabud na mu mawala. Nung king kagatpanapunan karin sukat mu kung lakuan, sige kunan mu nya naman itang bula ning kabengyan. Reng dakal ku pa sang bukas kabud na la mu magisan. Kaulan ke ing kamatayan nung pin kabud mu kung lakuan. Igkas ke pu. Kaniti pung kaorasan, bustan yung igale ke ing poesiyang makaparikil kareng bayung miasawa. Mananu na sanang makasaup ya iti king karelang pamanumpisa. At iti pu pemansaganan keng Kekong Bayung Miasawa. King lagyu ning tune lugud, beit ke ining poesia. Para karing aduang pusung pisan metung na ning sinta. At pablasang ining lugud, tutung malam at the best ya. Makanyan kung mamie puge, gamit ing pluma at tinta. Kekong bayung miasawa, ini yang kekong isane. Palablaban ye ing lugud king kekayung pamiabe, at king balang pamalak yu, king mayap ko sa magdane, ban ing Ginung mayupaya kekayu ya manantabe. Ngening ding kekayung pusu, pisan metung no ning lugud, tigikan ye ing pitangwanan, e ye pabustan mapaklud. Pilasan yu itang pali, anggang tumua kong mumugud. Itabi yu itang dimlang karing pusu bisang maklud. Nung e kayu mitudburi, ing mua e ye sa tatamban, pane kayung manupayat kaba ing kapibabatan. Santungan ye ing Dios Ibpa, pasyalan ye king pisamban, ban matda ing pamipate nung nanyaman penibatan. E yu bitasang gagawan, matudtud kong e misabi. Dapat ding sukal king lub yu, palisan yong tambing deti. E yo pabren maging bunduk, ban ing bayat e gumrabi. E yo sisinup king salu, agyang metung man kareti. At anting pekapamupus, sambitlan kung pasibayu. Ing kalam ampong bendisyun, mitugtug sana kekayu. King upaya ning miglalang, buung bie yu ibaba yu, ban kening bie pinili yu, tutung mipanwanan kayu. Igkas ke pu. Kaniti pung kaorasan, bustan yung igale ke ing poesiyang pemansaganan kung Kawatasan. King parang ning pamanyulat, anung nu la pakasimpan? Ding malagung kawatasan, atenam ding matenakan. Iyang kakung buring ayan at pagnasan kung tagimpan, ban asaglawe ko sampat ding kudtarang sasalakan. Pablasang king salukuyan, sukal la waring kalat-kalat, ding poesiyang memanyulput, saburoro pangasulat. Kabang kanita ring pluma, gintu la tinta kakalat, at king bunduk ning Parnaso, peuran dong sinambulat. Dapot ngeni ring poeta ning amanung Kapampangan, piling-piling lang buntuk da kening bangungut a dintang. Ding watas ning Indung Tibuan, mekuyad no king listangan, sinira ro kapanayan, anti la mong mengasintang. Makananung e mabating king lupa ra itang tula, ding lindayug da ring bersu, pinyukung dong pemalagwa. Detang rimang e miwangis, pilit da lang yayambula. Mesalaula ya ing arti, anya e ya mibabagwa. Makanyan kung managimpan at sisilip king milabas, alub ku nang abakas ku itang diwa da ring watas. Detang liling kawatasan, imbut ku lang apanabas, ban lunto la ring poesia't magbabo lang sari katas. Lalam ning berding Parnaso, anung nu la makatuknang? Ding poeta ning amanung pepakintab king dangalan, karin dening kawatasan, panikat kong alang tuknang, ban ing kanakung dinsulan, mambagya ring karangalan. Igkas ke pu. Kaniti pung kaorasan, bustan yung igale ke ing poesiyang pemansaganan kung Kawatasan. King parang ning pamanyulat, anung nu la pakasimpan? Ding malagung kawatasan a tenam ding matenakan. Iyang kakung buring ayan at pagnasan kung tagimpan. Ban asaglawe ko sampat ding kudtarang sasalakan. Pablasang king salukuyan sukal la waring kalat-kalat ding poesyang memanyulput sa buroro pangasulat. Kabang kanita ring pluma, gintu la tinta kakalat, at king bunduk ning Parnaso, peuran dong sinambulat. Dapot ngeni ring poeta ning amanung Kapampangan, piling-piling lang buntuk da kening bangungut a dintang. Ding watas ning Indung Tibuan mekuyad no king listangan, sinira ro kapanayan anti la mong mengasintang. Makananung e mabating king lupa ra itang tula, ding lindayug da ring bersu pinyukung dong pemalagua. Detang rimang e miwangis pilit da lang yayambula, mesalaula ya ing arti, anya e ya mibabagua. Makanyan kung managimpan at sisilip king milabas, alub ku nang abakas ku itang diwa da ring watas. Detang liling kawatasan imbut ku lang apanabas, ban lunto la ring poesya't magbabo lang sari katas. Lalam ning berding Parnaso, anung nu la makatuknang ding poeta ning amanung pepakintab king dangalan. Karin dening kawatasan panikat kong alang tuknang, ban ing kanakung dinsulan mambagya ring karangalan. Igkas ke pu. Kaniti pung kaorasan, bustan yung igale ke ing poesiyang sinulat nang Poeta Laureado Hernando Sabandal. At iti pu pemansaganan neng Bawal a Bunga. Dakal a tsulilung ning pun ning tanaman, deng kareng bunga na magigiam neng misan. Lakwas nung king sangang meninggang lalawan, atin makabitin managiyag ubingan. Uling ing ubingan ibat keng ibat pa, ing suala na nini makagiam tagana, nung matbud kapusu kabang paksabian na, mekad mayasag kang magtalmetung bunga. Mekad malati ka mumunang agtalan, uli ning kekang lub a mamikakunwan. Dapot katakman mu't ala sa menyaman, pota magtal ka pa nung e mu agwantan. Pablasang ing tutu, misan na igtal me, ing bungang tanaman a keka na bibie, lakwas na nung ini apilasan mu ne, mekad ing magtal pa, e na ka dumine. Inya nung ing layun keng pun ning tanaman, e ing kareng bunga ban mu lang atakman. E na ka managtal, pilitan na ka man, nitang makabitin alilung ubingan. Pota abating mu ing pangatau mu, a kekang pangara kareng parang tau, a pegtiwalan da king kekang amanu, a e mangan bungang ikua keng e ustu. Uling ing tiwala istung abating me, masakit nang mantun pasibayung mamye, agyang ing lamat mu maragul neng bage, e mu ne abalik keng sadya nang aske. Inya pane kasang atin letratu na ning pibale-bale ampo ning pamilya, ban nung ing ubingan mingit ya man keka, ing kekang pamilya ayawad me at ba. Uling ing pamilyang kekang pakamalan, iyang kasangga mu keng nanu't nanu man, ilang paganaka keng dapat mung daptan, neng atin kang bage maibug a kalingwan. Lakwas nung biasa lang tatalang a banua, at sane durungut mayap a lamesa, ilang ganakan mu at makapiwu ka, e ra ka payasag keng ubingang ita. Igkas ke pu. Kaniti pung kaorasan bustan yung igale ke ing poesiyang sinulat nang Poeta Laureado Rodel Gozum. At iti pu pemansaganan neng Ing Arana ning Lugma. Teterak ya king pabelu ing api a undap-undap. Mekad nanumang pinandit matda ne tuknang kukurap. Balamu ing maging palad na ning tagimpan kung malyap. Agna neng milako kalma ning paritang singap-singap. Gulut na ning banua't labuad ing marayu tang pilatan. Uling metung kung maluka at anak kang mayakayan. Mangangas kung isaglawe ing king pusu ku sinimpan. Ipawaga ku ing lugud king malambis a kundiman. Kalabas ning pamipagkal king salung mayna't magnerbyus, silakbit ke king pago ku ing gitarang bayung kuskus. Binitbit ke ing paritan at king bale yu tinaglus. Bala na nung nang malyari, aranan da kang malaus. Migpandung ya karing ulap ing bulan a alkus bangka. Lakwas ya mung medalumdum ing benging ngeni mitakda. Anya pala migpanpan ya karing mabuktut a biga. E na kaburian ning bulan ing miaslagan kung lulwa. Uling bayu ko akalbit ding kabud merimlang kuerdas, ing e ku gunam-gunaman king awang yu ku atuklas. Mitatalnanan kong gamat ning kasuyu mung matikas. Mayayakit king mata mu ing lulugud na kang wagas. Agnan king dila ning aping mewala na king pabelu. Tinakas ing kapanayang panilas mu king pusu ku. King malumbeng pamanuli ring minantabe kanaku. Ing paritang alang sindi at ing urang meging bagyu. Igkas ke pu.